kang madangga kala kabeh. Rungunaken pangaksamaning guru. Apan ya teki ulun drama gong. Apan ya teki ulun drama gong. Tarpahana waneh caritaning ulun. Gatak Gadang. Gatak Gadang. Nanging yan tan sumusup ri telenging adnyana. Baran sida, baran sida maksama kena. Apan ya teki, apan ya teki wong wiruda. Langgian wani amada-mada wong wus kawiswana. Muang tan lipiuh, tan lipiuh. Umaturaken parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Maka malih carita Kendal lawan Kendil ring Jenggala Puri. Om Swastiastu. Wéh, tunggulah selfie gé sing ada né Om Swastiastu né. Bener né. Awak maru-maru uli Negara mai bu ajak selfie teka dini. Ulangi malu, Om Swastiastu. Apa? Pantes sing masuk karpet kéto kena. Tiap center jani mesti mau karpet kéto kena. Né baru sandal beler kijo-kijo awak tutup. Eh, sandal. Awak pentas jani no. Cai milu nutup. Ngoyong lu ditu nah, ngoyong. Lu ilangnya nah. Eh, ragu pentas lenga. Bener né, né. Ditu lu ngoyong nah. Oh. Ah. Tuh, monto-monto, ya. Tuh, gue kangen. Pak, drong. Aduh. Ternyata liu nang balik. Yén jumah, di umah awak ngaé kéné-kéné. Paling jak dadua né balik. Kéné pun luar biasa pentas dini di Art Center, kuadan di kalangan Ayodya. Dalam né program pemerintah, salah satunya yaitu PKB, Pesta Kesenian Bali, ané témané jani Teja Darmaning Kauripan. Api adalah spirit penciptaan. No. Né dini buat menciptakan, menciptakan nak buduh. Awak bu bagus-bagus, payasin kéné buduh. Né penonton duga ban joh-joh mai mabalih nak buduh. Milu buduh. Kayangkan pemerintah buduh. Buduh éngkén malu-malu kedék. Buduh memfasilitasi raga seniman-seniman muda untuk berkreativitas. Oh, itu maksud awak. Malu-malu kedék ya. Bener nih, kata. Awak lén bejoh-joh uli Negara mai. Mbok kéto ukun meli gaju godoh dini sing ada. Adi mabalik awak. Yén di Negara biasa meli, Bu, meli jaja rendang, kéto rendang to ditu biu magoreng isi tepung. Dini awak nak kena jaja rendang dengkik awak. Bu, meli rendang. Cai dek dagang jaja meli rendang. Ditu ibu Alia di supermarket kéto. Ni jaja apa sadan bu ke kedua. Eh, dini godoh ada beler. Kéné nia ngomong ajak jaja, oh ternyata cai godoh dini. Pedalem nak i rendang. Liu lah ada yang ternyata. Sedurung ngelantur. Kencak pati perkenalan. Nah, tidak kenal maka tidak sayang, kéto. Yén bu perkenalan otomatis cewek-cewek dini nyayangin tiang. Adén tiang pondal, tiang lekad di rumah sakit Kapal, magaé di Abiansemal, pelih di Nepal, bungut mersip cara kadal. Uli cenik kati jani nu mapak sandal. Makanya sandal kabul mila-mila, kok sing ada nak mapaknya. Aduh. Kéné bu tumbé-tumbé awak dadi parekan di drama gong. Kéné kita nak maan nyait baju, maan dadi pragina guna cenik. Jani maru anggon kadék bu temuné gedé. Né baju kayang cenik bakal anggo. Bes dadi pragina, pragina mara-mara, luas bu joh-joh. Oh, joh-joh, pidau bun cenik luas, jani kati gedé mara luas. Joh-joh jarak waktu. Aduh, luar biasa, inget kan, né bo ningalin ibu-ibu dini, inget ke ibu yang busa jumah. Bi milu ma ibu. Mememek bo, memek tia jumah busa. Nak sedeng dalang ngrebeda. Eh, nak mula kéto lo kan dia beler né. Tapi dia urusnya. Nak di Negara kéto, celana agak boloha. Malah tabio di pagaha. Caplaga di penggola. Awal Madonna. Nak lén ajak nak dini, apa gue di Gianyar, bui. Lawar Madonna. Wah. Kau main masih lawar Madonna. Di Negara ni lah lawar luar negeri, Madonna. Artis to. Bukan to, taén melali mai ke Denpasar ko adan dini. Melali si timpal, "Dé, Dé, mai, énggalin ke pura, énjek gé kaya, énjek," kéto. Adi nak kaya mejek-jek dini. To bulan ajak di Negara, yén di Negara, "Bén Jepak gé kaya, bén Jepak," kéto. Yén di énjek gé kaya, énjek. Aduh. Ah, né, Bos. Raga nak dadi parekan pengarus seimbang, buin ditu, buin dini. Yén dini kan terus nyanak kéné bangun. Mau kéto né, mau kejadian ajak memek, bisa sangkal telat mai. Beneh nak jam 7 mai, dah jam 8 mara neked. Kéto né beneh buin nak latihan, tugun né latihan pang dasa. Onyo bu rajin teka pang dasa, dia buin lebih rajin pang 20. Pang 20 sing teka. Né bo jumah bisa sedeng nak odalan magrebeda. Bo kéto. Buin gedé nawa. Di praga-praga mencerita. Magrebeda. Bo kéto mémén awak bangun semua semenga. Oh, kéné mamunyi anak. Pandaram. Ning dong neng, ning dong neng dong, ning dong neng, ning dong ning, nara ning dong neng, ning dong neng dong, nyerendeng, jungklang jungkling gitu. Kéné kena ini hidup alarm, rikang renteng misi nyerendeng jungklang jungkling gitu. Mara tingalin cék-cék ke kamar, ternyata bibih mémé memunyi. Ya sambil ngingetang pailah kéné. Duka pan pulas kéto ngingetang pailah, bo kéto semenga boné. Semenga kejadian. Oh, semenga orang. Duh, bo. Semenga mara bangun kéné. Nah, nah, lateng ja mémé kemo ke sablon kal mapayas kéto. Eh, mémé, kata dua. Sablon. Salon, salon. Ini harus salona. Pasti salib ngora salona. Bukan to katain. Nak mai bu, Mek, ke salon pengénggal kéto. Adi jam muni sih nagih ke salon jam kuda ngigel. Nyana jam 6 sanja kéto. Iya dong, mémé, kéto. Jam 7 semengan nagih ke salon. Katain terpaksa. Nyet, ngebut. Kati benyah sepeda motor. Begitu neked di salon, yo mara buka pintu salon. Sing ada nyén. Tukang salon nu sirap, pikirnya nih, amah pun ning ngantia tera ke ketua. Kan? Oh, nak ngantia itu. Begitu negak ngantia kéné. Akhir teka tukang payas, mapayas lah mémé. Sét. Bos suud yo mapayas jam 3 sanja. Bu jam 3 to buin kéné ngomong, "Ndal, ndal, katain jeg mémé mulih kéto." Yih, bu payas kéné adi misi mulih. Oh, mémé kal ngelanjutang sirep lu ben bedik kéto. Sing mémé apa sih né kéto kena. Yo neked jumah katain masih buin. Wah, kéto-kéto munyin. Ternyata gigi sepeda usak. Neked jumah, begitu neked jumah sirep yo kebaang sirep sing kedundun. Ngidupang yo alarm. Memunyi alarm jam tengah 6. Bangun énggal-énggala. Aduh, aduh, mémé kal ngigel jani. Mémé kal ngigel rejang renteng, jeg melai uli kamar. Cet! Ke kamar mandi. Mara tingalin kagék masugi. Beler jani. Kekenyan aku di kamar mandi di gelah ibu aku kedua. Awak kenyel bu ngatain gitu. Cakal telat awak peti main. Né, jani koné dini memarekan di Jenggala Pura. Ngiring supamarkan dané Gusti Patih. Aduh. Jani di suba kéné mara aéng Gusti Patih, dari pidan di pajarekan. Idup ajak raga ditu memarekan, nyak tiwas netek. Jani suba dini di puri di Jenggala Pura. Oh, dadi Dwagung BA, bela bajung. Yén bu pernah men ngajung-ngajung, pesu bu bela, apa tagih baang mapan dini bu sugih yo. Né jani nak ngajak timpal ben besik né. Di Pandil, di Jog ada laku asal bu. Ajak ngayah kéné tetep si duri teko. Nil, Nil. Eh, pesu nak bu ramé mau balik belum? Wéh, nyak cara macan suud ngamah mangsa no. Bak misi getih di Rujak koni masidem-sidem. Oh, apa, Bén? Piring belah di pasisi. Artinya? Sangkal bani beli ngajak medem. Oh? Munyin nyané melah bakat gisi. Woi. Munyin nyén ke gisi. Dong moné penonton. Oh, penonton koné yang orang macan né. Ngejar batis cangé. Ah. Uling tuni pang kuda kali cang ngencah. Adi ngencah. Né, Bu. Kenapa adi terus ngencah? Ulian tumbén, cang. Tumbén? Oh. Adi bisa tumbén kija selah. Cang, mesuang pantun, Mas. Mesuang pantun? Oh, pantun. Nang aneh lah. Senari telanjang padang. Oh. Do dalu ama bojog. Artiné apa? Tiang melali umahné bajang. Oh. Nak balu bakat ojog. Aduh. Awak kan bisa mapantun kéto. Kéké badan. Buah jeruk, buah semaga. Artinya? Buah Nggih, pantun. Galéng-galéng betén umah. Buin. Kakua betén semangka. Apa artin? Paling tiang ngalih somah anak tua masih kangga. Wah, cai mula tua to. Sing sadar umur 72. Nyén ngorang cang tua? Awak sing bisa bener né. Sing inga. Eh, dini ké maan cai-cai ajak nak tua. Bénjang duri langsek nah. Eh, kopéng cang sing ngelah gigi. To gigi to liu. Biar hujan pagi nasi paku di sawah. Apa to? Biar nyicang sing ngelah gigi. Oh. Yang penting kaku di bawah. Dini ké maan anjung nak tua. Bener cai sing dadi kaku paku aku. Ci nawang. Apa? Dija né déwék pamarekan? Di Jenggala Pura. Kadén uli di Pejarakan lan cai ajak cang. To suba, ugun di Pejarakan. Bumi ditu di Pejarakan. Krisis. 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 Bener to. Sing ada apa? Jani kan. Né magenep isin dompét, magenep isin dompét. Sing nawang. Cai cara dagang soco lah, soco aba. Cang ngepel mama malu jumah. Amoy. Nak jani jaman mama-mama jani. Amoy. Sing nawang. Nah, mama ajak papah né, papah biu né. Halo, Mak. Ma. Bapak né ada di senter, Mak. Ma. Senter angon kéné, ah, senter. Ah. Oh, senter. Apa né? Art center. Art center. Oh. Oh, senter, Mak. Eh, lamun cai mani ngalih. Oh, nah, nah. Apa bagusan jumah di mana? Nak jaman jani mama-mama. Oh, bukan. Nawang cai. Adi bagusan jumah. Eh. Oh. Banyak rancang. Ada. Nak sing bisa ya ngomong Bali. Sing bisa. Sing bisa. Bukan. Kalau perjanian keluarga, emak, oh, bapak. Oh. Nak kéto cara jani. Sing bisa mémé bapa. Hanya ajak ngomong cuma. Oh. Sudah lah boleh. Tak tahu saya apa. Apa? Ngomong, eh, kalang-kalang anak kéné Kalimantan bisa ngomong Bali. Nah, terus. Lo usah dini awak nepukin anak Kalimantan lo. Lo kéné, "Mas, bisa ngomong Bali?" "Oh, bisa," kéto. "Coba," kéto, Pak. "Bali." Eh, awak begitu ngelangsek jelema to. Ternyata ngrecek awak boleh metakon. Bisa ngomong Bali kéto, kata awak ngomong. Kan ya bisa Bali kéto, aluh. Kéto aja takon. Oh, bener to ya, Tén. Né suwirih iraga jani dini di Jenggala Pura. Jenggala Pura. Sing kuangan apa? Sing kuangan apa? Produk, eh, Gusti Patih, Gusti Patih BA. Belum baju. Yén buat ini penegara di, penegara di Oh. Gemah ripah loh jinawi. Nah, to, Bu, bener. Ulian Ida Déwa Agung ané ngranayang. Bener to. Sing nawang. Bu, Bu, maru pisan nawang cai ngorahang. Nah, jani sing iraga ini sing Patih Agung. Oh, to, Bu, ini Gusti Patih. Eh, yén Bu beneh maju mah, Bu. Lah, pesupis. Enggal, Bang. Apa tunas? Oh. Mang. Né Bu yén Bu dipelih sa. Dipelih nak ngelik anu. Nah, Bang. Pacar dangap-dangap. Lek matané. Oh. Matan orang né sing ada ini. Cai bani, cai. Bani. Masa bani? Wah. Awak sing bani. Lencang aja Gusti Patih. Oh. Lama si Bu aja maju mah. Pak. Wih. Sekan to. Sekan. Nah, coba kéné ya. Ini ngoyong, ini ngoyong. Nah, tadi yo, yén sampean, aduh, Gusti Patih, nih, ini cai. Wah, wah. Yang di atas, kéné, Pak. Wah. Yang di samping. Yang di samping kiri. Gitu. Oh, yang dibuka. Masih paling baik. Kéto yang dibuka. Yang samping kiri, kéto. Kéto. Oh, samping kanan. Kéto. Kéto. Oh, kéto yang berdua. Bani cai, Raden. Wah, ajum aja cai. Cang namun sing takut. Sing takut. Sing taén mau kiri. Bener cai macam ya, apa cai itu? Ini ngerti. Apa tuh? Iya. Semenjak ini ada di Pura. Oke, tuh. Nih, kada macam nih. Oh. Pokok mabulu sing mabulu jak dumplung, kéto. Ya, to nak mabulu, ya, to nak mabulu. Kita basang terang. Pupuk pinjam yo. Nah, yén seumpama né, yén seumpama. Yén lihat kedua, yén di kiri kedua, yén di kanan kedua, yén tengah kedua, yén kanan baca. Oh, cocok tuh. Yén kéné gé awak bén besik matakon nah. Jani awak bén besik matakon. Apa takon aja? Jani awak bén besik matakon ajak cai. Yén saget ya duri ada. Ya kesamplang nih. Ya duri kéngkén carané duri. Niki, panggil dua, Gusti Patih. Masih dua kok orang. Niki. Né, panggil. Cai. Buat cai tu. Ya duri, ya duri dia. Paling, Bu. Ini paling cai. Ampura titiang Gusti. Ampura titiang Gusti. Jangan bercanda, banyak mama, mama. Ampun, ya Gusti Patih. Ada, ada, ada. Biasa, biasa, biasa. Slow, slow. Takut awak, awak. Eh, tidak akan terjadi apa. Di Karangasem dia gunung meletus, enjoy, bro. Saya harus enjoy, saya. Eh, nah, ampura, Gusti. Sampun, Gusti, nenten panitia. Lén aja, Gusti. Proto lén dia bijak. Kita orang, Gusti. Orang, Gusti. Eh, dia. Mereka itu di tembok kok. Ijo. Ih, jadi dewa, dewa tuh. Ngintip. Ngintip apa? Bedak itu. Wah. Dia bang biang. Laporan. Tapi salah mereka. Lah, manusia niki, aduh, aduh. Itu nak laporan dah. Udah laporan mesti. Boleh kata penonton. Eh, panggil, Niko. Aki aku nak betul, no. Iya, gara-gara. Slow, bani, Ci. Cai yang mukul kéké, kéké. Cai nendang kéké. Cai ini ngenu. Masa awak kena? Ang bikas ci aja dua. Dan purun. Tawang ci solah ci ngasorang wibawan krian agung. Nenten purun titiang ngasorang. Inggih Gusti. Tiang wantah manggogonjakan niki sareng kalih Gusti Patih. Niki jok mabulu mulian tiang manah tiang Gusti. Nggih, Pak. Saking pejarakan mriki, Kanjeng Alam Pura. Ah, nggih. Nggih, nggih. Nah, sekarang ini inget-inget aja. Titiang tunan riyené mapaica ring cai ajak aku, mabuang bani cai, ngasorang wibawa ini ring kamu. Bicara. Ah. Siapa? Awak lu tampil gue yang bener, tai. Ambil. Ulian satian cai mamarep kapining penyu, mabualu ilang, pinaka sirna kalotan penyu. Nah, jadi Kau kayak ngerangan betul, tak kayak gitu. Aing ge udah makan saya. Hyang Dwagung. Riantukan sampun tajeg Sang Hyang Surya durus Palungguh Kurawa medal, Dwagung. Titiang anggareksa damang wijang Palungguh Kurawa sampun sayaga nyanggra sepundal Palungguh. Paman. Suksma nyebaang gelah, Paman. Reh Paman suba prasida nginutin arah-arah. Manut tekening panuayan gelah. Kali tepengane jani gelah ngulungadang pasamuanan. Kéwala nyen, Paman. Sekondén gelah ngraosang makulutang kayunan. Nanging betara Paman ajak adu matur marang gelah. Kénkén ban krimit para panjak. Minab ada pikobet ris bukan gelah. Ngemawajang sakit di dalam. Indik wéntenan berpanjang. Nénten wénten. Sira wani lawan, sira wani tunggal kita. Wastu kejam. Patut saking adi atur, Paman. Tan wénten, tan wénten wani tunggal. Payah, payah. Man, yén kéto yang buka atur Paman, rumasa lan kita pesan pai depan, lahan itu kan. Yén sing ulian Paman apik, sinah sing prasida ngenakan lemah ripah, lemah. Adi ayu ini, kita yang masuk. Ané dadi utang kayun gelah. Ngadang pasamuan aku. Sing kado lepas. Miriban Paman dados tamu. Gelah suba madet lingsu. Yéning kawayang padéwékan gelah. Luya kadi Sang Hyang Madanggu, ané sumuruk di Madalali. Kadi rasa sing prasida gelah mangkon usa. Ngwawa jagat, nglinggihin singasana. Makrana gelah tau. Mapan gelah pianak. Yén Paman begitu, pang prasida gelah, gelah pangentos. Nglinggihin sampun gelah ini. Ya, padahal saya. Sané mangkin wénten Mangda prasida jokan kéné. Iya, Ratna. Apang prasida jadi kabaos di tempat. Kéto ya, Pak. Pemilik yang Pianak beli wong kampung. Terus sing mula pianak déwa. Dadi déwa mau nunas itu bareng. Paman, sing prasida yang berkelakang. Yén kadi asapunika pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Mangda sané alitang nembusin inggih Ida. Kadi rasa tungkas dening panumaya lan ukel-ukel ring Jenggala sané sampun kasurat lukisané riyin, Bapak. Ya. Yén kéto nyeratur beliné, sing bisa nembeli isiné keneh tiangé. Sing saja nyebut pemilihan pilihan sing liwat. Beli demen pemilihan tiangé. Sing ada jadi kéngkén, nggih. Beli sing ada isiné keneh tiangé. Bang, jangan jalan gede, ya, Bang. Kéné Paman pang prasida ngingutin. Pang prasida ngelah. Adén ngelah. Né, né jani beli masih bareng kabéné gini. Datang kemudian. Ya. Leres beli ngarep kemudian. Untuk puniki perhatian. Kadi rasa kabilebegan manah titiang. Makadi mabih inggih Palungguh Cokor I Déwa. Duké riin. Duk Ida Anaké Lingsir kari jeneng. Wénten makadi panumaya lan sama. Sané sampun kasurat iriki pamekas ring Jenggala Pura. Yén pét prani Palungguh Cokor I Déwa nguduang sentana lanang. Kapatutan sosin linggih Palungguh Cokor I Déwa. Taler ngantos bilih Ida. Yén prani nguduang fokus sané Kunang Ida Dwagung Istri sané tua orang. Ngantos inggih Ida Dwagung. Nika sané kabaos sané sampun kasurat. Kéngkén anu, magendong petan cainé, makacang berat. Kéngkén awé kemudian lakonan cainé to. Kéngkén anu, boleh balik. Ada mau cara kemenangan. Kalau serah-serah lah, kéngkén kemudian cainé anu. Lamun cai sing prasida setuju, maka cai. Maka cai, ya, Bang. Titiang wantah ngamargiang sané sampun kasurat iriki ring jagaté. Yéning kadi asapunika, né mangkin kita titiang pamit. Maka, Paman. Jalan. Paman Agung. Paman nguruparakan sayang ané tatan gelah urip pajarakan, Paman. Ada buku wicara jani, Paman. Mula serahan gelah kapining rawat Pamané, Paman. Kéngkénnya Paman ngaba winaya. Apang prasida Sri Utami Déwi. Ditu nongos di jempang, Paman. Apang putran gelah lakar ngadeg di ditu, Paman. Pamekas Palungguh Cokor Déwa nitah titiang. Nyidanipun Sri Utami Déwi saking Jenalapura, mangda wénten irika ring Japang. Paman. Anak titiang agung, sané mangkin durus Palungguh Kurewa Mulia. Né jani jalan Paman kema ka Jepang. Sérét Sri Utami Déwi, apang prasida magedi uli puri, Paman. Titah Palungguh Kurewa, pinaka wira muar nugraha dening Yén sing prasida Sri Utami Déwi mekad uli puri. Nirdon Paman dini ngempel kapining lah Paman. Gelah ngantos ring puri, Paman. Majalan, Paman. Ajak Utami Déwi ka Jepang, Paman. Gelah ngantos ring puri, Paman. Iriban sebutlah pegang sastra ban benya ngileman. Mupuara lantas benya bani nungkas titah Ida Déwa Agung Istri. Om. Yén mula sangkaning benya, mula ané malu, uling malu benya lakar nungkas titah Ida Déwa Agung, dong ngudiang benya kadi jani maparek. Beli, dong saja. Yén buat déwék beliné ajak déwék tiangé mula saja nyama. Sakéwala tungkas pikenoh beli ajak keneh tiangé. Uli di Pejarakan ngantek dini di Jimbarwana pamekas, dini di Cenggalapura. Ketatah beli dadi patih dini. Mula nyadi osan beli nyencénang jagaté dini. Sakéwala ndén malu. Lemik bungut dianom, mobat abit tegan priyan agung suang rangkaya. Hom? Lan kéngkén. Benya, benya uling malu teka uling Pejarakan, natat pasih napak sila di Cenggalapura, mula nyadia. Mula nyadia lakar nempangin Cenggalapura tawang. Wah, saja. Mula nyadia beli nengkangin dini di Cenggalapura, wisakaning sastran beliné nyungsang. Cén madén sastra ané beneh, kepeteng ontak beliné, kepeteng pelajahan beliné, mirip suba tasak pamliakan beliné. Cén ané madén beneh, cén ané madén pelih. Lajin malu, beli dadi pangabih linggih ida dini. Rumasa ampara antariksa nyidang benya ngambel. Wani benya orang swarnangkara nyungsang indik sastra kejana. Nom. Yén mula saja yén benya tatas nawang, tatas uning ring payehan sastra mudra, Ongkara Maha Mudra. Nah, tegaran jani temalangin winayan I Swarnangkara nah. Yén mula sing nyidang I Swarnangkara, nyidang Sri Utami Déwi, uli dini di Cenggalapura, nirdon yén teka joh uling selatan. Dong sing suud-suud Swarnangkara. Ngelarang ané madén tluh dadi penerang jana. Dini lantas di jagat Nalapura dong Déwa Ratu Agung. Nah, yadiastun nak kéto. Yén nu jani yano macucuk dini di Jenggala-pura, geran tiang amung kén kawisésan ciné. Eh, jangan nyemung, baru kalian mundur. Eh, Wangku, nak ada berita terbaru nih. Berita apa? Di Sri Utami Dewi, Mbok Dwagung tuh. Oke, ya. Nak kal makisip ke Jempeng. Oh, butuh aja bébék. Wék, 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 wék. Oh, jadi Dwagung ini kuasa. Iya, sakti. Lil, kéné mau ngolah Dwagung buduk, kaya hawa minum buduk. Sini, sini. Né, bo namanya buduk stres, bo. Kaya hawa minum stres. Tawang ci. Engkén. Demen kok adin gelah. Demen jani. Dengan saingan ini yang di puri. Jelas Dwagung memang top. Jegég. Eh, ampun, sampun sakadi paralon. Eh, aduh kepanjangan paralon. Paras ayu, bodi kayak galon. Aduh. Nih, Bu, bén besik Dwagung Ayu nih. Niki wastan Dwagung Ayu Purbasari. Cara merek lulur. Purbasari melulur aji sekar jagat. Ajak ané terbaru lulur yo nuang Dwagung. Nawang cai, Lil? Tari Rejang Renteng. To lulur terbaru yo. Oh, sekar jagat aduh. Rejang Dewa aduh, Rejang Renteng aduh. Mani ke layaba kerong. Aduh. Kami apa? Enggak. Untuk gelah. Oh, mapan Dwagung gembira jani harus hibur gitu. Hibur jani. Nil, mesua lagu kebesaran cai. Ané lamun terek gedan. Losari adi tumbén tepuk Bali. Nah, tepuk apa? Eh, masegeh, masegeh. Nah, nah. Nah, nyak, Bu. Nyak, Bu, punduk, balang sangit. Tuh punyan beringin, né dangap-dangap. Arah. Enggak. Mau ngiring aku tuh. Eh, awal lah, lagu untuk Dwagung. Lagu spesial, spesial. Nah, puspa lagu ini, Bang. Sebilang tiang nepukin bemo tiang inget ngajak Dwagung. Ayo. Sebilang tiang nepukin. Sing bujuh bungut, eh. Engké bemo. Bujuh. Bujuh. Gelah bujuh sing kan. Ah, eh. Itu bujuh apa dia bungut? Enggung tiang inget ngajak Dwagung. Ebokné lantang. Bangkiangné rengkiang, kulitné kakah cara kulit dongkang. Aduh, cara kulit apa? Dongkang. Orang nganan cak ibun. Aduh, bedik-bedik murah, bedik-bedik murah. Kok murah kayaknya? Aduh. Ini kerangsang aja dah. Jak jani kang kawin nyen magending né bagus. Nah. Waduh, aku magending. Nah, jani magending. Yang bernari. Tarik, Mang. Mang, ini murah. Yé. Ini baru Dwagung butuh. Ayam teng. Apa, Mang, satu? Mang, yé. Mang. Adi cara lomba makan kerupuk. Oh. Nasi diguling. Eh, kuang tanggap berarti. Eh, panitia dini ngisap yo ngecek. Ada pragina nya lamun joan. Batal cicak wae june. Loh, kok kati kene gending. Cara lomba makan kerupuk. Eh, bawa, bawa. Aduh, bawa ya, Pak. Kene. Nah, lah, ya. Dah. Dah, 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 dah. Langsung masuki. Aduh. Eh. Ngigel. Oh, Dwagung ngigel. Ah, Dwagung kan langsung mumpung Dwagung gembira dong. Oh, oleh, oleh, oleh. Né bawa jani. Kong taén nepukin bangku ngigel oleh. Yé, yé. Beler nah, neno. Nah, sentimen. Macet kaset niki. Aja yang ngiring aku tuh. Eh, baru ngigel nak lah mengejolah, wah. Eh, pantes kalunga lah, ali-alian sing ada pesu Dwagung. Mengkap. Mengkap, jo. Nang apa cele liu? Kue lah mapeluh kan. Bé, mapeluh, saya ngentut, saya. Adi cilik aja buan, adi. Tuh, ngentut. Nih, tuh, Dwagung, makan dulu. Makepelis. Ada kiman. Makepelis kan? Senado. Makepelis. Senado. Lagi. Suba. Jalan, jalan. Oh, ah. Lah. Eh, cai sing ada ngentut berarti. Ipuan, mau kada masiram, sing pengit koné. Oh, ini Dwagung ini buan. Aduh. Eh, Siraman. Ah, cek si Rama. Udah, hujan ya, Nak. Oh, ayo, sirama kan di ladang ini, Rama. Oh, paksa. Manjusnya, manjus. Manjus. Ajak AA, ajak AA deh. Eh, pang bersih, pang bersih. Asik. Eh, pang sing murahan. Bo, juk jani, juk, juk jalerin. Oh, pang sing ini. Nah. Eh, cai kesempatan, cai. Mana Purnan balik main aku ke gaé lantas. Mau ayam pun ngusut, batu cara ngusut batu. Masa pengen? Eh, jani cai tugas ngalih ya. Nah. Awak situ misi. Nah. Sini. Oh, kau sing live di rumah. Nah, jangan ini. Ratu Déwa Agung Ayu, duaning sampun wénten Ratu Utami saking Ida Anak Ningsih. Panumah Joko Widodo, nénten kejang malih ring Ida Mulia. Titiang sané panyelem nénten prasida titiang nimbalanin punapa-punapa, Ratu Déwa. Titi, kadi rasa sing sida pisan yén gelah Titi. Lungsapang runtuh wacana Ida Aji. Bas gelah katundung saking purian Titi. Karo gelah ngrasayang seneng Titi. Ratu Agung Ayu. Sampunang titiang kasuntukan banget. Ibu. Ibu. Cingak, cingak titiang, Ibu. Ring dija kirang, ring dija kirang ayah subakti titiang, Ibu. Ring dija mirib iwang sisip titiang. Saking alit Ibu ninggal titiang. Sané mangkin wau titiang ngrasayang seneng. Sané mangkin malih titiang. Asapuniki anggan Palungguh Cokor Déwa. Kadi rasa angen manah titiang. Wit saking alih diri titiang Palungguh Cokor Déwa. Mawastu duur kadi mangkin. Nénten red-red Palungguh Cokor Déwa. Nandang sané matur kediah para déwa. Ring dija minab iwang titiang ngiring Ida Bangun Gedé ngantos mangkin titiang dados pangambil linggih Ida. Paman, ring dija kirang pati jelas, Paman. Ring linggih Ida Yajilah titiang. Makuara mara ngorahang kasungkeman kapining gelah, Paman. Dija iwang tiang, Paman. Sampunang bangetang indik punika sané mangkin, Bapak. Minab sangkaning pituduh Ida Hyang Parama Kawi. Prasida raris Palungguh Cokor Déwa. Metu raris yuda kadi mangkin puniki. Mangda prasida Palungguh Cokor Déwa sané mangkin nyeneng irika ring negeri. Lila-lilayang kayun Palungguh Cokor Déwa. Ya, ya. Yén mula tuah Ida Yajilah titiang, ngidih apang gelah matilar saking dunia, gelah matilar, Paman. Kémaon aksamayang gelah, Paman. Sapaninggal gelah, cingak-cingake yén kawéntenan Ida Yaji. Ida sampun maraga lingsir. Sampun sungkan-sungkanan. Yéning wénten punapa-punapi kapining Ida Yaji, aturin gelah, Paman. Sampunang Palungguh Cokor Déwa sumenia ring titiang. Yadiastun Palungguh Cokor Déwa kadi mangkin puniki. Nénten nered-nered bakti titiang nyanggan Palungguh Cokor Déwa. Mangkin titiang lungsur mapamit. Jagi pacang rereh parekan Palungguh Cokor Déwa makakalih bentur kapining rauh. Titiang pamit. Tari, nang ngelahang-ngelahang ngiring Ida Bapa. Bapa kal kemudi marusan. Titiang pamit, Bapa.